sadai. Sanja kaham jotono no khulumbaikha. Tini chwng nukjakmani karon wngkha, norok ungkugo background o nukna chwng kiching kaham lottery hinwi chwng chini Mandaini siklarok koyekjona chwng obo khe mili uansuk laimani bisingtwi khe tini chwng norok nugwi mankha yang bwskango. Eko chini lottery ticket, chini lottery ticket tongo 1 ni simi 4000 ta, hwnkhe bisi kom no chwng bisi bang rwliya. Obo hai kheno chini prize bo 10 ta tongo. Tam tam prize yang chini takhuk sakolom sai khna rwnai. Ani mung hwnkhe Bikon Debbarma, yango tongo chini takhuk Rakesh, hwnkhe chini cameraman tongo takhuk Bishal. Norok nugwi mannai bini khuktwi khwnao. Puilano lamsogo chini kiching kaham, chini lottery, abo hwnkhe location hwnkhe chini Mandai Bazar, norok to chini banner rok nugwi no norok saimannai. Hwnkhe obo khe chini prize nahaka chwng, chini first prize o chwng nahaka puila, oro hwnkhe waksa manai. Hwnkhe aboni pore hwnkhe second prize hwnkhe punjwk tongnai. Punjwk hwnkhe third prize hwnkhe togla bai tokjwk duita duita jura jura. Hwnkhe charta wngnai total. Tei ayang o tola o 4 ni simi 10 jora tongo. 4 o tongo ceiling fan kaisa, hwnkhe 5 o tongo cooker machine, hwnkhe 6 o tongo keypad phone, hwnkhe 7 o hwnkhe norok mannai Bluetooth speaker, hwnkhe 8 o hwnkhe tongo headphone, hwnkhe 9 o hwnkhe torch tongo, hwnkhe 10 o hwnkhe LED bulb wngnai ta. Hwnkhe abo bai koyo norokno, norok je nukkhna chini oroni, obo hai kheno chini banner ukologo swlamjak tongo. Hwnkhe norok obono naiwi buji mankhana chini oro tam tam prize tong. Aboni bagwi norokno koyo, norok songwi kwrwngdi. Aboni bagwi aswkno sadi thank you. Hambai haino hai, norok bobo hai khe, bobo hai khe tanani hinwi uansuk tonglai khna. Chini oro kokduk number tongo. Charta kok number joto jagano kwrwngwi mannai. Hwnkhe norok online ni bisingtwi bo norok chini o lottery ticket no tanwi mannai. Chini matro lottery ticket dam hwnkhe matro 20 taka baino norok nukhungni mal mata tei nangkukmani manwirok manwi mannai. Norok tei ta lerlai sidi, naising tonglai, ta naising sidi, phobat kwrwnglai di. Norok nugwi mankha oro haino hai chini lottery ticket no phunukna kwlaio. Chini oro lottery ticket tongo haino hai, 1 ni simi 4000 ta ticket chwng swnamjak. Hwnkhe norok phobat kwrwnglai di, chini o lottery ticket phobat tan phaibai di, tini ni bisingo chwng chengwi rwjakha. Chini ani kokduk number tongo oro rwjak, 9366021206. Tei khoroksa takhukni number. Ani kokduk number hwnkhe 7005221647. Hwnkhe final date sir. Chini final date hwnkha khe chini September ni 10 tarikh o norok tanwi manai. Phaiya final date norok kokduk bisingo chini o banner ni bisingo nugwi mannai chwng norokno screen o direct sida phunuk rwnai. Ani bagwi norok phobat kwrwng bai di chini tini ni bisingo no o lottery no chwng chengwi rwkha. Hambai jotono. Hwnkhe tongo de, tei kaisa hwnkhe chini tini ni simi no chwng obo hai kheno norok chwng bai kwrwng mankha lottery tanani hwnkhe norok chwng bai phone twi phano call khai mano eba khe WhatsApp phano kwrwng mano. Hwnkhe norok chwngno GPay bai phano rohor mano rang, online tabuk cholibo. Hajar tongnai phano je jaga tongnai phano tan mano. Chwng norokno je norokni o je hard copy chwng capture khe photogwi rohornai norokno WhatsApp o. Hwnkhe norok chwng bai kaham kwrwng khlaino kwrwngwi tong mano. Aboni bagwi koi norokno kunu ta uanadi. Chwng norokno kaham kwrwng no, norokni je ticket no rohornai chwng kunu hamswk wngkorok khaiglak, aboni bagwi chwng aboni bagwi norokno koyo, norok kunu kharok ta kiridi, ta uanadi, chwng jotono real o chwng norokno phunugwi tongnai khe. Final date chwng final lottery chini o location khe Mandai o no khlainai. Norok phobat doti kwrwng bai.